ձայներն է, կը շարունակենք մեր հաղորդումը, սիրելիներ, հաճելի ժամեր ձեր բոլորին ու անգամ եւս լաւ ու խաղաղ առաւօտ։ Մայիսեան փառատօնն է, սիրելիներ, այս կիրակի, եւ ինչպէս աւանդութիւնը կ'ըսէ, Հոմ Էնտ Մենի մեծ ընտանիքը կը պատրաստուի մայիսեան տօնակատարութեան, սիրելիներ, եւ ամէն տարուայ պէս այս տարի եւս Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս պիտի զրուցենք անշուշտ այս տարուան նորութիւններու մասին, կարեւորութեան մասին, եւ սիրելիներ, այս առիթով մեր ստուդիոներէն ներս կը հիւրընկալենք Հոմ Էնտ Մենի Լիբանանի շրջանային վարչութեան ատենապետ եղբայր Վահան Համամճեանը, ինչպէս նաեւ շրջանային սկաուտական խորհուրդի անդամ եղբայր Մանօ Գազանճեան։ Ճի՞շդ ըսի։ Այո։ Բարի եկած էք, եղբայրներ, ինչպէ՞ս էք։ Լաւ, լաւ։ Օրը մօտեցաւ, ես գիտեմ, որ նախապատրաստական աշխատանքները գոնէ ամիս մը կը տեւեն, չէ՞, որովհետեւ այսպիսի, ըսենք, մանաւանդ մայիսեան այս փառատօնը Հոմ Էնտ Մենի մեծ ընտանիքին տարեկան աշխատանքներու գլխաւոր առանցքը կը կազմէ, չէ՞։ Այս փառատօնը եւ անկէ ետքը կ'ենթադրեմ բանակումները, չէ՞, տարբեր շրջաններ, տարբեր մասնաճիւղերու։ Լաւ, մանրամասնութիւններու մէջ մտնելէ առաջ, այսպէս եկէք, եղբայր Վահան, անգամ մը կարեւորութեան անդրադառնանք, քանի տարի է կը նշէ Հոմ Էնտ Մենը այս փառատօնով Հայաստանի անկախութեան տարեդարձը եւ ինչպէս կապուած են իրարու, ասոնք բոլորը յիշեցման կարգով թերեւս ունկնդիրներ կան, որոնք չեն գիտեր ինչու այս օրը կը տօնենք։ Այո, քանի որ մենք իբր Հոմ Էնտ Մեն մայիսեան աս յաղթանակը ձեռք առած ենք եւ մենք մայիսեան փառատօնով է որ ներշնչուած մեր բոլոր կազմը եւ մեր բոլոր միութիւնը մայիսեան փառատօնով յաղթանակով է որ մենք եռագոյնը շարկած Սփիւռքի մէջ եւ այսօր հայրենիքի մէջ, եռագոյնն է որ Հոմ Էնտ Մենը, եթէ Հոմ Էնտ Մենը ըսես, հաւասար է եռագոյն, հաւասար է անկախութիւն, հաւասար է մայիս 28-ը, տարիներ են։ Մենք այսօր, եթէ Լիբանանի մէջ նայինք, մեր 100 տարեկան անցած տարի անցուցինք եւ մենք այսօր նոր դարի մէջ մտանք Լիբանանի մէջ։ Մենք վերցուցած ենք այդ ձեռնոցը, մայիսեան յաղթանակի ձեռնոցը վերցուցած ենք եւ մենք այդպէսով կը դաստիարակենք մեր երիտասարդները անկախութեան շուքին տակ ապրելով եւ այդ տեսլականով ապրիլ դէպի մեր միացեալ անկախ Հայաստանի կերտման աշխատանքի մէջ։ Եղբայր Մանօ, ձեզի համար այս փառատօնը ի՞նչ նշանակութիւն ունի, կ'արժէ գիտնալ, քանի տարի է այս փառատօնի պատրաստական աշխատանքներով կը զբաղիք եւ ամէն տարի այսպէս ի՞նչն է, որ կը մղէ ձեզ տարուէ տարի միշտ աւելի լաւը ներկայացնելու, աւելի ախորժակով պատրաստուելու եւ մանաւանդ տեսնելով, որ ամէն տարի ալ նոր պատանիներ, նոր սկաուտներ, նոր Հոմ Էնտ Մենական փոքրեր կամ պատանիներ պիտի իրենց առաջին մասնակցութիւնը բերեն։ Այո, ուրեմն, սկաուտութիւնը նախ ինքը արդէն ազգային ոգին ներշնչող միութիւն մըն է, որ պզտիկ պատանին, մանուկը կը պատրաստէ պատանին իր երիտասարդ եւ ապագայի կեանքին համար։ Մենք անցուցած ենք այդ հանգրուանները եւ փառատօններու ներկայ եղած ենք իբր գայլիկ, սկաուտ, եւ վերջաւորութեան իբրեւ պատասխանատուներ։ Հիմա ամէն տարի սերունդը կը փոխուի, նոր սերունդներ կու գան, աս վերջին տասնամեակին կամ հինգամեակին, ըսենք, շատ աւելի յառաջդիմութիւն եղած է ընդհանուր աշխարհի տարողութեամբ, եւ մեր խմբապետները այսօր ունին իրենց տարբեր հետաքրքրութիւնները, բայց ատոր ընդմէջէն իրենք կը բերեն մայիսեան փառատօնի կամ ընդհանուր սկաուտական աշխատանքներու զարգացումը, ինչ որ միութեան յառաջդիմութեան վրայ շատ լաւ ներդրում կ'ունենայ ատիկա։ Մենք ասոնց բոլոր ականատես կ'ըլլանք մեր տարիքի բերմամբ եւ միութեան մէջ մասնակից ըլլալով աս աշխատանքներուն։ Հիմա երբ որ մայիսեան փառատօն կ'ըսենք, այս փառատօնը ունի իր տարբեր բաժինները, ունի իր պաշտօնական բաժինը, ըլլայ ատիկա հիւրերու դիմաւորումով, որ սկաուտական յատուկ, ըսենք, ձեւով կը դիմաւորուին, նաեւ նուագախումբի ընկերակցութեամբ, չէ՞, Հոմ Էնտ Մենի շեփորախումբի, ուրեմն, ընկերակցութեամբ, պաշտօնական բաժինը կայ, սկաուտական բաժինը կայ, ձեռային աշխատանքներու ներկայացումը կայ, երգը, պարը, ինչ որ պիտի ներկայացնեն։ Ամէն տարուան, ըսենք, եթէ յատուկ թեմա մը, բան մը կ'ընտրուի, այս տարուան համար բան մը ընտրած էք անունի մը տակ, պիտի ներկայացնի, թէ կը մնանք յաղթանակի, մայիսեան յաղթանակի միայն վերնագրին տակ։ Այո, ինքը ենթախորագիր ունի այս տարի։ Ենթախորագիրը մենք գեղարուեստական յայտագիրը պէտք է բացայայտենք, նէ, Չէ, առանց մանրամասնութիւններու, այո։ Որքան ալ բացայայտես, պարզապէս բառերով տեսնելը լման տարբեր է դաշտի վրայ։ Այո, մենք այս տարի, գիտէք, մեր կեդրոնական վարչութիւնը ձեռնարկած է ցամաքամասային, Միջին Արեւելքի ցամաքամասային բանակում, եւ նոյն ժամանակ, նոյն տարին համամեթնական 12-րդ մարզախաղերը պիտի տեղի ունենան։ Ճոխ է այս տարին, այո, Համեթնենի համար։ Անոր բանով է, որ մեր այս տարուայ փառատօնը պիտի ամբողջանայ այդ աշխատանքները։ Անշուշտ, մեզի համար այս փառատօնը տարին անգամ որ մենք կը նշենք, մեզի մեր երդման, ամէն տարուայ մեր երդման այդ պաշտօնական բաժինն է, որ մենք ետ ամէն տարի վերանորոգենք մեր ուխտը, որ ետ պիտի շարունակենք քար տարի աւելի լաւ ընելով համար։ Մեր ուխտն է ասիկա, այո, տարիներ կու գան, ինչպէս եղբայր Մանուն ըսաւ, գայլիկէն մինչեւ պատասխանատու, ամէն մէկ հանգրուան իր միջոցը ունի, ամէն մէկ հանգրուանը ունի իր ձեւը, գիտնայ, որ ինչ եղած է, իր աւելի բարձր պաշտօն ունենաս, նէ աւելի լաւ ձեւով կը կազմակերպես, կամ ինքը դուն անցած ես այդ պարզ տարազաւորի մէջէն։ Աս է ընդհանուր առմամբ, այո, պրոտոկոլը կայ, անշուշտ, խօսքերը կան, այսօր մեր սկաուտները, եղբայր Մանոն թող շարունակէ, աշխատանքները սկսած են վերջնական փուլին մէջ։ Այսօր կ'ամբողջանա՞յ։ Այսօր նկատի ունենալով, որ ընդհանուր խմբապետուհին ներկայ չէ, մենք իբր սկաուտ խորհուրդ, սկաուտական խորհուրդ, արդէն նշանակուած կ'ըլլայ շրջանային վարչութեան կողմէ, որ տարուայ ընթացքին ինչ որ ծրագիրներ կան, խմբապետութեան կողքին կ'ըլլայ, իր նեցուկը կ'ունենայ, ըլլայ բարոյական, ըլլայ նիւթական։ Ասոնց մէջէն անշուշտ, ինչպէս որ ըսիր քիչ առաջ, հիմնական տօներէն մէկն է կամ արարողութիւններէն մէկը աս մայիսեան փառատօնը, 1-1.5 ամիս առաջ եւ աւելի ալ առաջ կ'ըլլան ներքին պատրաստութիւնները, բայց գետնի վրայ պատրաստութիւնները վերջին երկու շաբաթը ընդհանրապէս կ'ըլլան։ Եւ վերջին երկու օրերը, այսօր Վերջին երեք օրերը, աս պարագային երեք-չորս օրերը։ Վերջին երեք-չորս օրերը։ Եւ ինչ որ կ'ըլլայ, ամէն տարի նորութիւն, անպայման խմբապետութիւնը կ'ուզէ նոր բան մը, ասանկ ախորժակ մը մտցնել ժողովուրդին, որովհետեւ ասի ցուցադրական բան մըն է, որ ժողովուրդին պիտի խրախուսէ այդ մայիսեան փառատօնը։ Այնպէս որ այս տարուայ պարագային շրջանային խմբապետութիւնը առաջարկեց, անշուշտ մասնաճիւղի խմբապետներուն առաջարկով, ժողովներու արդիւնքէն եկած, մեծ ձեռային մը ընել, լման մեծ ձեռային մը ընել, մասնաճիւղային չընել եւ խորհրդանշական պատկերով։ Հիմա անշուշտ բոլոր մանրամասնութիւնները պիտի Միացեալ աշխատանք։ Պիտի ըսենք։ Այսինքն իւրաքանչիւր մասնաճիւղ իր ձեռայինը պիտի չունենայ։ Բոլոր մասնաճիւղերը մէկ ձեռային։ Բան մը պիտի ունենայ։ Հիմա ատիկա անակնկալ ձգենք։ Այո, այո, վստահ։ Անշուշտ յոյսով ենք, որ պիտի յաջողի այդ աշխատանքին, երկու գիշերը այդ աշխատանքին մէջ են, այսօր եւ վաղն ալ կրնալ ալ մինչեւ առտուադէմ աշխատին։ Ատի նոյնիսկ անդամներուն համար, մեծ անդամներուն համար հաճոյք մըն է, հաճոյք մը եւ լաւագոյն յիշատակներէն մէկն է, որ ամէն մէկը որ անցած է այդ հանգրուանէն, մինչեւ հիմա դեռ կը յիշէ, եւ հոն մենք դաշտ երթալով, եղբայր Վահանը, ես, ով որ ըլլայ, դաշտ երթալով կը դիտենք այդ տղոց աշխատանքը եւ ետ կը խրախուսուինք, կը նորոգուինք անոնցմով։ Հիմա աս պարագային ընդհանուր յայտագիրը գետնի վրայ եւ վերջաւորութեան փառատօնը կ'ըլլայ արդէն, անշուշտ գեղարուեստական պզտիկ յայտագիր մը կայ, վերջաւորութեան տողանցքը, այո, ճիշդ է, տողանցքը կ'ըլլայ, որմով յայտագիրը կ'աւարտի, անշուշտ խօսքերու բաժինը ըսաւ եղբայր Վահանը, վերջաւորութեան ալ մեր առաջնորդ հայրը իր Պահպանիչը։ Պահպանիչը։ Հիմա այս տարի կարծեմ քիչ մը քանի մը տարիներ չէ, ուրիշ ձեւ որդեգրուած է, այսինքն ձեռնարկի սկզբունքը ուրիշ ձեւով պիտի սկսի։ Այդ ռութին ձեւով չէ որ պիտի սկսի դրօշակայարարութիւնը, այլ ձեւով կը պահենք անիկա, մեր համակիրները գան եւ տեսնեն, այլ ձեւով պիտի ըլլայ բացման դրօշակայարարութիւնը, եթէ չեմ սխալիր։ Այո, ան ալ փոխուած է, Ան ալ փոխուած է եւ այլ այդ ռութին ձեռայինները չի մնաց, առաջին մեծ ձեռայինը կայ, դրօշակի կայմն է, ապա գեղարուեստական այն յայտագիրը սկաուտները որ պիտի ընեն։ Անշուշտ տողանցքէն վերջը կայ մեր մարզական կառոյցը, մեր կամաւոր բանակը, ըլլայ սկաուտներ կողքին կամաւոր բանակը, անկէ ունինք մենք ԼԵՎԱՄ-ի աշակերտները, եւ ունինք անշուշտ մեր քոյր միութիւններէն եւ մարմիններէն մեր երիտասարդները, մեր պատանիներն ալ պիտի տողանցեն այս անգամ, այսինքն ԼԵՄ-ի կառոյց երիտասարդականը, պատանեկան եւ ԼԵՎԱՄ-ի։ Պատանիները պիտի տողանցեն, անշուշտ ԼՕԽ-ը իր գետնի վրայ իր շտաբը ունի արդէն եւ օժանդակութիւն կու տայ կոր, այսինքն մեր ընդհանուր կառոյցները պիտի ներկայ ըլլան այս տողանցքին։ Եղբայր Վահան, ես հարցում ունիմ։ Մենք քանի՞ մասնաճիւղով պիտի մասնակցինք կիրակի, եւ գիտես, որովհետեւ ինչու համար կը հարցնեմ, որովհետեւ գիտեմ աշխատանքը նախ տարբեր մասնաճիւղերու մէջ կ'ըլլայ, ինչպէս տողանցել եւ այլն, անկէ ետք որ հիմա կը խօսէինք կոր այդ վերջին երեք կամ չորս օրերու փորձերը երբ կը միանան միասին։ Այո, մենք պիտի մասնակցինք ինը մասնաճիւղերով, Թիւ կա՞յ սկաուտական խումբերու, որ կրնանք յայտարարել, ընդհանուր թիւը։ 1000-էն վեր, չէ՞։ Ընդհանուր թիւը 1000-էն վեր է, այո։ 1200, 1200 է ընդհանուր թիւը։ Հիմա դաշտի վրայ օրին յայտնի կ'ըլլայ որ չափ է ներկայութիւնը, ընդհանրապես պարագաները Ներկայութիւն կը ստուգուի այդ դաշտին պարագային եւ կը յայտարարուի վարչապետը։ Բայց ընդհանուր թիւը թուղթի վրայ մենք ունենք 1200 հոգինոց սկաուտական տարազաւոր։ Քիչ մը աւելի։ Օրինաւոր բանակ։ Քիչ մը աւելի։ Դաշտին մէջ։ Կամաւոր բանակ։ Այո, այս ճիշդ ունինք սկաուտական կողմին ունինք մեր մարզական, հիմա կրնալ սկաուտներ, որոնք նոյնպէս մեր ակադեմիներու մէջ են, մեր ապագայ մեր կամաւոր բանակի մէջն են, կրնալ թիւ մը ըլլայ, որ երկու կողմ մասնակցին, բայց ընդհանրապես 1300 հատ, բայց ֆանֆարը հաշիւ ունենք, 1300 տարազաւոր, առաւել թէ 1000 մըն աւելի մարզիկ եւ լեւան դպրոցական, եւ մեր ԼԵՄ-ականները, մեր պատանիները, այսինքն մեծ Վստահ պիտի անցնի թիւը, այո, 1000-ը վստահ պիտի անցնի այս ձեւով։ Հիմա այդ բաժինն ա, թիւի բաժինն ա, վնաս չունի, անակնկալ ձգենք։ Ու պիտի յայտարարուի արդէն, չէ՞։ Պիտի տեսնուի, աչքով պիտի տեսնուի։ Ես ինձ համար կարեւոր է նաեւ ներկայացնել մեր ունկնդիրներուն գործի ծաւալը, որ 10 հոգի չէ, 100 հոգի չէ, 200 հոգի չէ, այլ 1200 հոգինոց տողանցք պիտի ըլլայ։ Վերջաւորութիւնը այս 1200 քով քովի պիտի ըլլան։ Այս աշխատանքը տանիլ, այսինքն այդպես չէ, որ պարզ 50-60 հոգի են քով քովի եկած են պզտիկ գործ մը։ Պարտինք մեր խմբապետական կազմին, շրջանային խմբապետութեան, մասնաճիւղի խմբապետները, այսինքն ամենապարզ առաջնորդէն սկսենք, ըսենք, կամ ամենապարզ փոխ-առաջնորդէն մինչեւ վերի այդ բուրգը վերը հանենք եւ շրջանային խմբապետութիւնը, ամէն մարդ ունի իր աշխատանքը տանելիք։ Կազմակերպման, այսինքն ընդհանուր խմբապետութիւնը իրմէ վար, աւելի վար, աւելի վար, մինչեւ ամենապարզ տարազաւորը, ամենապարզ մարզիկը, ամենապարզ ակադեմիի աշակերտը, ամէն մարդ ունի իր աշխատանքը տանելու։ Այո։ Խօսինք քիչ առաջ, եղբայր Մանոն իր խօսքին մէջ յիշեց, որ նախապատրաստական աշխատանքներուն մէջ, երբ որ կը դիտես, երբ որ դաշտի մէջ մրջիւնի պէս կ'աշխատին պատանիները, այսպէս նստած կը դիտես, երբ որ դուրսէն, վստահ եմ, որ այդ այսպէս յոյս ներշնչող երեւոյթ է, չէ՞, տեսնել, որ ինչպէս կ'աշխատին, ինչ հաւատք ունին, ինչ յոյսով եւ ինչ, ուրեմն, այսպէս ուշադրութեամբ, բծախնդրութեամբ եւ որքան ասիկա նաեւ ցոյց կու տայ, որ այսօրուան սերունդը, մենք յաճախ կ'ըսենք, մեր գալիք սերունդը քիչ մը աւելի հեռու է հայկական միջավայրէն, հեռու է, անտարբեր է, հայկական մեր միութիւններէն հեռացած է, այսպէս երբ որ կը տեսնենք Հոմենըթմենի ընտանիքի, այսինքն հովանիին տակ Հոմենըթմենի եւ այս պատանի պարմանուհիները երբ որ կ'աշխատին, վստահաբար ալ յոյս ներշնչող է, չէ՞։ Այո, հրամեցէք։ Հրամէ։ Այո։ Կրնաք երկուքն ալ պատասխանել, երկուքն ալ ձեր կարծիքը պիտի տաք։ Պարզապէս այս առիթով ես կ'ուզեմ ըսել, որ իբրեւ սկաուտական խորհուրդ մասնաճիւղերն ալ, որ ունին իրենց սկաուտական խորհուրդները, անշուշտ գործը բաժնուած է մասնաճիւղերէն եւ կը բարձրանայ մինչեւ վեր։ Հոմենթմենի կառոյցը արդէն կառոյց մըն է, որ կազմակերպչական մարմին մըն է եւ դաստիարակչական, որ հայկական ոգին կը ներշնչէ։ Այնպէս որ ծնողները արդէն անոնք որ կը բերեն, հաւատքը ունին ըսելով կը բերեն, իսկ անոնք որ չեն բերեր, իմ խրատս է որ այս միութեան մէջ մտցնեն, եւ որեւէ մէկ միութիւն, որ հայկական աս դաստիարակութիւնը ունի, որուն հետեւանքը արդէն ինչ որ քիչ առաջ ըսինք, եւ որ դաշտին վրայ տեսնեն աս պզտիկներուն աշխատանքը եւ այդ տողանցքը, կազմակերպուած քալուածքը եւ այլն, ասոնք է որ կը ներշնչեն, այսինքն այդ յաջորդ սերունդը, ապագայ սերունդը կը պատրաստեն իրենց այդ գիտակցութեամբ։ Հոմենթմեն այդ դաստիարակիչ միութիւնն է, մէկ խօսքով։ Դպրոց է Հոմենթմեն։ Այո։ Այո, եղբայր Վահան, աւելցնելիք ունի՞ք, հրամեցէք։ Պարզապէս, որ ըսած, այդ Հոմենթմեն ան վայրն է, որ վստահութիւն կը ներշնչէ ծնողքին։ Այսինքն ծնողքները այսօր կու գան կը վստահին խմբապետական սկաուտութեան եւ ըլլայ մարզական գետնի վրայ, սկաուտ մէջ, այդ ապահով վստահելի վայրն է։ Ճիշդ։ Մեր հայութեան մէջ, մեր ազգային բանի մէջը, եւ եթէ կը տեսնէք, ան է որ մենք ունենք մեծ թիւովներ, քէ մեր ծնողքները կը վստահին, բայց անշուշտ մեր ծնողքներուն ալ պէտք է վարձքի են կատարած են, այնքան մեծ զոհողութիւն կ'ընեն։ Այս սփիւռքի, այս տարած բանի մէջ, այս տառիս մէջը, so, կարեւոր է, մեզի համար վստահելի տեղն է։ Եւ մենք այսօր այս մայիսեան փառատօնն է ու մեզի մեր բոլոր տարեկան աշխատանքները մասնաճիւղային գետնի վրայ են, ամենապարզէն մինչեւ շրջանային վարչութեան սկաուտ խորհուրդ եւ խմբագրական կազմի տարեկան աշխատանքն է, որ կը ցոլացնէ այս փառատօնը։ Քանի որ այսօր, եթէ այդ ձեռայինը պիտի աշխատի, միայն ձեռայինը պարզ ձեռային չէ, նախապէս անոր գծագրութիւնը կայ, անոր հաշիւները կան, անոր որոշ բալանսի հաշիւները կան, engineering ուղղակի, ճարտարապետական գործ է։ Ճարտարապետական ուղղակի գործ է, ինչպէս պէտք է ըլլայ, ինչպէս պէտք է վերելլէ, ինչպէս ետ վար պէտք է իջեցնել, այս ամբողջը տարիներու ընթացքին կը սորվի մեր սկաուտները, անշուշտ մեր փորձառու խմբապետներուն բանին տակ, շուքին տակ։ Այսինքն, կեանքի, ՀՈՄԵՏՄԵՆ-ը կեանքը դպրոց մըն է, որ առանց ասպարէզի մտնելու արդէն կեանքի որոշ բան մը սորված կ'ըլլայ։ Հմտութիւններ սորված կ'ըլլայ, անկախ որ ապահով միջավայրի մէջ կ'ըլլայ, նաեւ այդ ալ կարեւորը չէ, հմտութիւններով, հմտութիւններ կը սորվի։ Երբ որ մայիսեան փառատօնի մասին կը խօսինք, այսպէս սիրուած բաժին, ճիշդ է, բոլոր բաժիններն ալ սիրելի են, ըլլայ պաշտօնական խօսքերը, ըլլայ ձեռային պար, երգ, ինչ որ կը ներկայացնեն։ Կը կարծեմ, որ բայց բոլորին սիրելի բաժինը, այո, մոկլիներն են, տողանցքի բաժին, երբ որ այդ փոքրիկները իրենց պատասխանատուներուն ձեռքէն բռնած, փէշերը քիչ մը իրենցմէ երկար, շորթերը վրան մեծ, շապիկը վրան մեծ, քիչ մը այսպէս, բայց ամենահաճելի բաժին, կարծեմ, որ հաճելիէն աւելի բոլորս այսպէս այդ անպայման կը յուզուիս, չէ՞։ Այս անպայման զգացական բաժին մը ունի, երբ որ այդ մոկլիները կը տեսնես, իրենց աչքերուն մէջ այդ պատասխան գլխարկը երբեմն աչքերը գոցած կ'ըլլայ, գիտես, մէկը գրկած կ'ըլլայ իրեն, բայց երբ որ, այսինքն, ամէն անգամ որ այդպիսի, այդ երեւոյթը կամ այդ պահը կը հասնի, կը մտածես, որ այո, այս աշխարհը շատ դժուար է, այս աշխարհը շատ բան կորսնցուց իր մէջ, բայց այդ փոքրիկները այսպէս ձեւով մը յոյս, այո, յոյս կու տան քեզի, որ տես, իրենք պիտի շարունակեն քու գործդ, որովհետեւ այս օրերուն երբեմն ապագան տեսնելը դիւրին չէ, այսինքն աղօտ է, պղտոր է, չես տեսներ, բայց իրենց աչքերուն մէջ տարօրինակօրէն այդպես կը փայլի, չէ՞, ապագան կը տեսնես, կը փայլի իրենց աչքերուն մէջ։ Ես փառատօնի առնչութեամբ նորէն ըսելիք մը ունիմ, որ, այսինքն, 107 տարի եղաւ արդէն մեր անկախութեան, եւ դեռ ջահը բռնուած է, քիչ առաջ եղբայր Վահանը ըսաւ, այդ եռագոյնը, որ ՀՈՄԵՏՄԵՆ-ը բռնած էր այդ տարիներուն, որ եռագոյնը չէր ճանչցուեր, կը վախնային շալկելու, ՀՈՄԵՏՄԵՆ-ը բարձր պահած էր։ Հիմա հարիւրամեակը անցաւ եւ այդ մենք արդէն երկրորդ հարիւրամեակին մէջն ենք։ Եւ աւանդութիւն մըն ալ ունի ՀՈՄԵՏՄԵՆ-ը, որ ամէն տարի ընդհանրապէս ջահի դրութիւն մը ունի։ Ըլլայ ԼԵՎԱՄ-ի խումբերուն մէջ, ըլլայ սկաուտութեան մէջ։ Ջահը կը փոխանցեն։ Ջահը կը փոխանցուի յաջորդ սերունդին, յաջորդ սերունդին, տարուէ տարի։ Ասի ուրեմն կը նշանակէ, որ այդ պզտիկ մոկլիները, որ կան, կը քալեն եւ որ տեսնեն այս ջահը, ատի իրենց ցանկութիւնը պիտի ըլլայ, որ օրը մը իրենք ըլլան այդ ջահը փոխանցողը։ Ինքնաբերաբար ասի յարատեւութեան եւ յաջորդականութեան զգացումն է, որ պզտիկուց կը մեծնայ մէջը եւ կը շարունակուի միութիւն մը կամ ազգ մը աս ձեւով։ Իսկ դժուարութիւններու պարագային մենք շատ դժուարութիւններ անցուցած ենք, իբր հայ ազգ, պարտութիւններ ունեցած ենք, բայց ետեւէն յաղթանակներ ունեցած ենք, ելեւէջներ։ Հիմա էլ պարտութիւններ, պարտութեան շրջան, հանգրուանի մը մէջ ենք, բայց յոյսով ենք, որ պատմութիւնը կը փոխուի եւ ետ վերատիրանանք, այո։ Այո, եթէ այսօր տեսնենք մեր տարազաւորներուն եւ մարզիկներուն կուրծքին, Վահանին կողքին, Արցախի պապիկ ու մամիկ։ Կը տեսնէի արդէն։ Այո, այսինքն մենք վերցուցած ենք այդ պայքարի ձեռնոցը, մենք այդ ռահվիրանը պիտի մնայ, այդ Արցախը հոս պիտի մնայ, մեր սիրտի մէջն է, միայն, ոչ թե միայն սիրտի մէջն է։ Գործնական մենք այդ պիտի տանք այդ բանը, նորէն դրսեմ դրօշակը, այսինքն որ ազատագրելու այդ Արցախը բոլոր հայկական խողովը։ Ջահը վառ պահողը պիտի։ Մենք այդ դաստիարակութիւնը կու տանք, մենք ազգային, թող ինձ թող ներեն մեր կարգ մը անձեր, մեր միութիւնը ազգային է, մեր միութիւնը, այսինքն պայքարի բան է, միութիւն է, մեր միութիւնը Սփիւռքի մէջ հայը, մինչեւ Հայաստանի մէջ հայը պահելու աշխատանքի մէջ։ Այսօր մեր ունենք մեր քոյր եղբայրը ՀՈՄԵՏՄԵՆ-ի, որ Երեւանի մէջ կ'աշխատին, Հայաստանի բոլոր կողմեր մէջ կ'աշխատին, արցախցի մեր եղբայրները։ Այսինքն մենք իրենց կողքին ենք։ Մենք անցած տարի վեհափառ հօր փոխանցեցինք մենք Արցախի սկաուտները փոխանցեցին Արցախի դրօշը, որ օրն պիտի ծծանի այդ դրօշը ետ Արցախի եւ Շուշիի վրայ։ Անէ մենք այդ բանով, շունչով ենք, մենք կ'ապրինք։ Նախկին թե մայիս 28-ի մասին կը խօսենք, ազատագրենք, ազատ անկախ Հայաստան կը տեսնենք, այսօր կ'ուզենք նաեւ անոր կողքին ազատ Արցախը տեսնել։ Այո։ Այսինքն, ասոր համար, մեզի համար ասիկա բան է, վերջնական որոշում, ըսեմ, կամ վերջնական երազ մը։ Երազ պիտի չըլլայ, պիտի իրականանայ։ Այո։ Մայիսեան փառատօնը ընթացք կ'առնէ Պուրճ Համուտի փողոցներէն։ Այս աւանդութիւնն ալ պէտք է ըսել, որ անոնք, որոնք դուրսէն կը հետեւին մեզի, վստահաբար կը յիշեն, եթէ Լիբանանէն գացած են, յատկապէս Պուրճ Համուտէն, կէսօրէ վերջ ժամը քանիին պիտի սկսի։ Այսինքն փողոցները, որ քալելով պիտի փողերախումբը ուղղուի դէպի դաշտ, չէ՞, պիտի ըլլայ այդ աւանդութիւնը։ Շոփորախումբը միշտ, այսինքն, քալելով կ'երթայ դաշտ։ Ամենագեղեցիկ աւանդութիւնն է ատիկա։ Եղեւնի մասնաճիւղը։ Պուրճ Համուտի մասնաճիւղը։ Այո, այո, Պուրճ Համուտի մասնաճիւղը։ Տարբեր նուագախումբեր, փողերախումբեր կան։ Մի քանի մասնաճիւղ ունին կան։ Ճիշդ է, անոնք ներքին, այո, այո, անոնք ներքին մասնաճիւղային շոփորախումբեր են, բայց կեդրոնական շոփորախումբը շրջանային վարչութեան, Պուրճ Համուտինն է։ Պուրճ Համուտի շրջանային վարչութեան, շրջանային վարչութեան կը պատկանի։ Ես մտե Պուրճ Համուտ, ամէն մարդ այդպէս գիտէ Պուրճ Համուտի փողերախումբը։ Մեզի համար միութիւնը մէկ միութիւն է, մէկ ընտանիք ենք, շրջաններու, այո, շրջաններ կան, 10 շրջաններ ունենք, բայց միութիւնը մէկ միութիւն է։ Անշուշտ, մէկ ընտանիք։ Հիմա ատոր համար կ'ըսէի, երբ որ փողոցը ժամը արդէն, երբ որ թմբուկին ձայնը կը լսուի, ամէն մարդ պատշգամբները կ'ելլէ, ժամը եկաւ, պատրաստուեցէք։ Այո, ամէն մարդ կօշիկները հագնելու կը սկսի, պէտք է իջնենք կը նշանակէ տունէն, որովհետեւ փողերախումբը քալեց, չէ՞։ Ճամբայ ելաւ արդէն։ Ժամը քանի ըսիք, մէկ անգամէն յիշեցումի կարգով, ժամը 5-ին փառատօնը կը սկսի, պաշտօնական փառատօնը։ Աս պարագային Պուրճ Համուտի մասնաճիւղը աւանդութիւն դարձուցած է շրջանայինի շեփորախումբին ընկերակցութեամբ Պուրճ Համուտի թաղերը անցնելով, տողանցելով կու գան մինչեւ դաշտ, որպէսզի այդ հայկական բոյնին մէջէն անցնին եւ այդ խրախուսիչ մթնոլորտը ստեղծեն մինչեւ դաշտ։ Ատի անշուշտ կէս ժամ, կէս ժամ երեք քառորդ ժամ առաջ կ'ըլլայ, այսինքն։ Շեփորախումբին այդ թմբուկին կշռոյթը կամ փողին այդ ձայնը, ազգային երգերու ձայները, ձայնը, ասիկա, շեփորախումբը այսօր կրնամ ըսել, որ ամենամեծ դերերէն մէկն է, որ ժողովուրդին կը ներշնչէ։ Երբեք պէտք չէ թերագնահատել նուագախումբի մը դերակատարութիւնը։ Մայիսեան փառատօնը կիրակի օր կ'ըլլայ, կիրակի այդ միակ օրն է, որ ընտանիքները գրեթէ հաւաքուած կ'ըլլայ եւ միասին այդ օրը ազգային երգերը, ձայները լսելով է, որ արդէն ճամբայ կ'ելլեն։ Գիտէք, ճամբայ ելլելը, հոն հասնիլը, նաեւ դաշտի մէջ տեղ ապահովել, ասոնք բոլորը մշակոյթի վերածուած են, այսինքն այնպէս մը չէ, որ փառատօն մըն է սովորական, ամէն տարի կ'երթանք, կը դիտենք։ Ինքը իր յատուկ մշակոյթը ունի։ Այսինքն կ'երթաս, տեղդ կ'ապահովես, կը սպասես, որ զաւակդ քալէ, կամ կը սպասես, որ պաշտօնական, այո, ձեռնարկը սկսի, քայլերգներու ունկնդրութիւն եւ այլն։ Նոյնիսկ պրոտոքոլային ես կը սիրեմ, երբ որ հիւրերը ժամանեն, ինչպէս կը դիմաւորեն, այսինքն, ի՞նչ կ'ըսէք, ես չեմ գիտեր ճիշդ, ի՞նչ կ'ըսէք պրոտոքոլային։ Այո, պրոտոքոլային, երբ որ հիւրը կ'ընդունիս, այո, երբ որ նուագով կը դիմաւորեն, այո։ Տարբեր բաներ կան, օրէնքներ կան, տարբեր, այսինքն, կարգի դիմաւորումներ, նուագներ կան, այսինքն աւելի բարձր, աւելի ճիշդ երկու բան է, այսինքն արաբերէն բառերէն։ Հիւրին համեմատ նուագներ կան, այսինքն, որ, այո, այո, օրինակ, կեդրոնական վարչութեան ներկայացուցիչը կամ շրջանային վարչութեան ներկայացուցիչը կամ բարձրաստիճան նախարար, երեսփոխան, իր ամէն մէկուն կարգին իր բանը ունի, յատուկ նուագը ունի։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Լաւ, եղբայրներ, մենք պիտի փակենք մեր այս բաժինը, վստահաբար Հոմեն Էթմենի նուիրուած երգով կը փակենք այս բաժինը։ Կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել ձեր ներկայութեան։ Մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն ի՞նչ պիտի ըսէք իբրեւ վերջին խօսք։ Կ'ուզեմ նախ կոչ ուղղեք, որովհետեւ եթէ նոյնիսկ զաւակ չունիք հոն, մայիսեան փառատօնը վայրն է, ժամն է, որ համախմբուինք եւ մեր նաեւ արմատներուն դէպի վերադարձ, յաղթանակի, մենք որովհետեւ այս օրերուն նաեւ պէտք ունինք յաղթանակի մթնոլորտի, չէ՞։ Եւ երբ որ փառատօնի կը գտնուիք, կ'ոգեւորուիք, կ'ոգեշնչուիք եւ կը զգաք, որ մենք դեռ ընելիք ունինք, մենք չենք ընկրկած, մենք ոտքի ենք եւ պիտի շարունակենք մեր պայքարը, չէ՞։ Մեր փառատօնին դռները բաց են բոլոր ժողովուրդին, այս անխտիր, առանց կաշկանդումի։ So, մենք, մեր առաջարկն է, իմ եղբօր առաջարկն է, որ ամէնքնիս ուղղուինք դէպի Պուրճ Համուտի քաղաքապետական դաշտ, տօնելու մեր մայիս 28-ը եւ մեր ապրելու եւ ուրախանալու մեր պզիկներուն, մեր ապագայ կամաւոր բանակին տողանցումը։ Շատ լաւ։ Այո, ճիշդ, եղբայր Վահան ըսաւ արդէն, պարզապէս ծնողները արդէն ներկայ պիտի ըլլան իրենց զաւակները դիտելու, բայց ատոր կողքին, ինչպէս որ ըսիք, ժողովուրդն ալ պէտք է ներշնչուի այդ եղանակներէն եւ այլն կամ յայտարարութիւնները, որ անշուշտ Վանայ Ձայնն ալ իր յայտարարութիւններով կը խրախուսէ բոլորը, որ ներկայ գտնուին եւ տեսնեն եւ այդ շունչը իրենք ալ առնեն։ Վերջը վերջոյ Հոմենտմենին պարտականութիւնը ժողովուրդին մէջ այդ յոյսը ներշնչելն է։ Հրաւէրը բոլորին։ Այո, եւ այդ ատոր համար է, որ կ'ըսէ՝ բարձրացիր, բարձրացիր, բարձրացուր, ջահը առ եւ շարունակէ, շարունակէ ճամբան։ Սիրելիներ, Շրջանային սկաուտական խորհուրդի անդամ եղբայր Մանօ Գազանճեան, ինչպէս նաեւ Հոմենտմենի Լիբանանի շրջանային վարչութեան ատենապետ եղբայր Վահան Համամճեանն են մեր զրուցակիցները։ Մենք երգ, ծանուցում, որմէ ետք կը շարունակենք եւ երկրորդ բաժինը, երկրորդ հիւրերը։